Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы хӕдзӕрттӕм хӕстӕг сӕвӕрдтой хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн контейнертӕ. Ногдзинад цӕрджытӕн ницы пайда фӕцис. Хъаст кӕнынц быроны сымагӕй. Фарстайы фӕдыл ӕххуысагур бацыдысты дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Уый фӕстӕ сын контейнертӕ хӕдзарӕй дыууын метры дарддӕр сӕвӕрдтой. Домӕнтӕ куыд амонынц, афтӕ. Фӕлӕ цӕрджытӕ уӕддӕр разы не сты. Цӕй тыххӕй, уый фӕдыл нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Гӕдиаты Цомахъы номыл уынджы хӕдзары цӕрджытӕ алы райсом райхъал вӕййынц бырон ласӕн хӕдтулгӕйы уынӕрӕй. Рудзгуытӕ куы байгом кӕнынц, уӕд та быроны сымагӕй фатертӕ айдзаг вӕййынц. Ӕмӕ афтӕ ныр цалдӕр мӕйы. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд быроны контейнертӕ хӕдзары кӕрты куы сӕвӕрдтой, уый фӕстӕ. Раздӕр фӕндаджы был лӕууыдысты. Сӕйраг уынгтӕй ист ӕрцыдысты, цӕмӕй горӕт аивдӕр уа. Фӕлӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ хъаст кӕнынц. Полгорода, по-моему, в наш двор возит этот мусор свой. Вот этот огромный дом, у них по техническим причинам, у них арки. Видите ли, мусор, не может мусоровозка заехать из-за этих арок во двор. И они возят к нам. Машинами разгружают здесь. Мало того, из ресторана по техническим причинам почему-то не может подъехать их машина специальная. И тоже тоннами возят нам каждый день, вот в течение часа можно пронаблюдать, сколько машин проедет, привезет, мешками разгружают здесь. Цӕрджытӕ сӕ хъаст бахастой дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сын дзуапп радтой, санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгонд нӕ цӕуынц, зӕгъгӕ. Быроны бактӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕгӕр хӕстӕг ӕвӕрд ӕрцыдысты. Сӕ хъуыды горӕты администрацимӕ дӕр фӕхӕццӕ кодтой. Они нам прислали ответ, но абсолютно вообще какой-то непонятно, непонятно о чем. Ответ ни о чем. Значит, из серии того, что либо будут рассматривать... Отписка, да. Ацы фарстайӕн дзуаппагур ацыдыстӕм Дзӕуджыхъӕуы администрацимӕ дӕр. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы амынддзинӕдтӕм сӕ хъус уайтагъд ӕрдардтой. Контейнертӕ хӕдзӕрттӕй фӕфалдӕр кодтой дыууын метры бӕрц. Домӕнтӕм гӕсгӕ афтӕ ӕмбӕлы. Фӕлӕ фарстайыл нӕ сахадыд. Цӕрджытӕ дарддӕр хъаст кӕнынц, администрацийы специалисттӕ сын ӕмаккаг хъуыды загътой. Администрации будет рассматриваться вопрос установки контейнерной площадки экранированной, то есть которая будет закрытая и с крышей, и не будет допускать каких-то излишних запахов, которые будут мешать жителям указанного двора. Сӕрдмӕ бирӕ нал баззад. Быроны хсӕз бакы ӕмбырд кӕндзысты лыстӕг цӕрӕгойтӕ. Цӕрджытӕ зӕрдӕ дарынц, цы ӕмбӕрзӕнӕй сын ныфс ӕвӕрынц, уый сын иу гыццыл ӕххуыс кӕй уыдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.